хьо вай Дала. Сийлур-халур делла, хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллира вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллира-кх вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. Бусалба нах вӀаший дуӀаш дар, вӀаший дуӀашкара беркат далар, вӀаший дуӀаш дар вайна Дала васкет даь тӀадилла хилар, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна из ший асхьабашта дуӀа дерга хьежжа, шийна тӀехьа баьннача наха дуӀа дерга хьежжа, тӀехьа тӀабоагӀа болча наха дуӀа дерга хьежжа, уммата Элчано даь долаш дола дуӀаш белгалдоахаргда вай, иншааллахӀ. ВӀаший бусалба наха оал, дуӀа делахь сона, оал. Цамогаш вола саг волча вахача дуӀаш ду вай, наькъа водаш вола саг хилча дуӀаш ду вай, наькъа саг цӀавоагӀаш хилча, никъ атта хургболча дуӀа делахь сона, дуӀаш ду вай. ВӀаший бусалба нах дуӀаш дар, из дика хӀама да, динагахьа лехаш хӀама да, дино могадеш хӀама да, вайна дича дика долаш хӀама да. Из бахьанца, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола дуӀаш белгалдоахаргда вай ший асхьабашта, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, массанена ховш да, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дуӀаш асхьабашта, боккхагӀа бола асхьабашта. Масала, царна юкъе Ӏусман ва, Ӏусмана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола дуӀа, цхьа эскар арадоалача хана, цхьан гӀазот дахана эскар арадоалача хана, из эскар кийчде, еррига доспехаш а, царна тураш а, царна хӀамаш а эца ахча хиннадац. Хьан кийчде аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаша шоашка йолаш йола хӀамаш хьаенай, дукха долаш дола эскар кийчдаьр Ӏусман ва. Из бахьанца Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀарчча цхьа бийса яьккхай Ӏусмана дуӀа деш. Везан Даьла, со раьза ва хьона Ӏусмана, раьза хилалахь Ӏусмана, Везан Даьла, яхаш, Элчано дуӀаш даьд Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна. Анас ибн Малик яхаш сахьаби хиннав, Элчано цунна даь долаш дола дуӀа дувцаргда вай. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара ваьнна, кераста нах араваьккха, Мадинате хӀижрат даь дӀавахача хана, из Мадинате Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, чуваьнначул тӀехьагӀа масса болча наха совгӀаташ телаш хиннад Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. СовгӀаташ телача цу Анас ибн Малика нана тӀа а ена Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад Даьла Элчанга: «يا رسول الله, йоах, хӀай Даьла Элча, أن رجال الأنصار ونساءهم, ансарий, Мадинате ахӀлой, цар кхалнахи, цар маӀанахи, قد أتحفوك, йоах, хьона совгӀаташ тел цар, غيري, со мел йоацача совгӀат деннад хьона, ولم أجد ما أتحفك. Хьона дала совгӀат доацаш йисай со, ва Даьла Элча, аьлар цо, йоах. Ахча доацаш, бохча доацаш, совгӀат хьаэца хӀама доацаш йисай со, ва Даьла Элча, аьлар цо, йоах. إلا ابني هذا, ер са воӀ мел воацар, аьнна, Анас ибн Малик зӀамига кӀаьнк хиннав цу хана. Из кӀаьнк воацар, хьона совгӀата дала кхы хӀама дац сога, аьннад цо Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. فاقبل مني, боккъала согара ер кӀаьнк къоабалваь дӀаэца. يخدمك ما بدا لك, хьона гӀо дергдар цо, хьона кӀезига хидмат дергдар цо, аьннад Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун нано ши маьче хьаенна, Ӏаса хьаенна яхилга да из. Иштта Анас ибн Малика Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀулакх даьд 10 шера. Мадинате Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, мел волча хана 10 шера Анас ибн Малик Даьла Элчанна юхе лийнав. Цу Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, васкеташ даьд цу Анас ибн Малика. Ибн Ӏасакира доаладу ший тарихагахь. Анас ибн Малика йоах, Элчано васкеташ дир сога, йоах. Эггара хьалха сога даь долаш дола васкет дар, йоах, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا غلام», аьлар сога цо, йоах, хӀай кӀаьнк, яхилга да-кх из. Хьай цӀагӀара аравоалача хана ламаз кара долаш мара ара ма валалахь, аьлар сога цо, йоах. Ламаз кара долаш хьо араваьнначул тӀехьагӀа цу наькъа хьона хинна долаш дола хатар валар хьона хуле, гӀазота баха болаш болча наьха хинна долаш дола валар хургда хьа, царна хулаш болаш бола санна маьл хургба хьона, аьлар сога цо, йоах. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар сога, йоах Анас ибн Малика, 10 шера аз цунна гӀулакх деча хана, فما عاتبني, عاتبه, йоах, فما عاتبني, цу Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Аьттув янзар сона, йоах, харц аьннадацар сога, йоах, على شيء أبدا, цхьаккха хӀама харц даьд аьннадацар сога, йоах. ولا قال لشيء فعلته لم فعلت, аз даь долаш дола хӀама, Делахь, сенна даьр Ӏа ер цӀа аьннадацар сога, йоах, цу 10 шера Элчано, عليه الصلاة والسلام. ولا لشيء لم يفعله ألا فعلته, аз даь доацаш дола хӀама, Делахь, ер хӀана динзар Ӏа, аьнна, аьннадацар сога, йоах, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу 10 шера. Иштта Хьафиз ибн Ӏасакира Анасах дувц цо, دعا لي رسول الله, Даьла Элчано дуӀа дир сона, йоах Анас ибн Малика. فقال, аьлар цо сога, йоах: اللهم, хӀай Везан Даьла, аьлар цо, Даьлага дуӀа деш, أكثر ماله, цун рузкъ дӀаьха де Ӏа цун, рузкъ доккха де Ӏа цун, шортта де Ӏа цун, аьлар цо, йоах. وولده, цун дезал дукха бе Ӏа, аьлар сога, йоах. Аьнна, Даьлага дуӀа деш. وأطل عمره, цун вахар дӀаьха де Ӏа, аьнна, иштта кхо дуӀа дир сона, йоах, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Рузкъ шортта де Ӏа цун, вахар дӀаьха де Ӏа цун, дунен чу дукха ха я Ӏа цун ваха яхар да-кх, дезал дукха бе Ӏа цун, аьнна. Иштта Анас ибн Малика чӀоагӀа вӀаьхий саг хиннав из, 93-м году веннав из, Элча 11-гӀча шера венначул тӀехьагӀа, Анас ибн Малик цул тӀехьагӀа, 82 лет ваьхав, цул тӀехьагӀа, Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа. Иззал дукха ха яьккхай цо дунен чу. Элчано даь долаш дола дуӀа къоабал хиннад цун, кхоачаш хиннад цун. Иштта шоллагӀа цо даь долаш дола дуӀа, Элчано, عليه الصلاة والسلام, дезал дукха белахь цун, цунга аьннар, 100 сов дезалхо ваьв цун. Дала иззал дукха дезал беннаб цун. КхоалагӀдар Даьлагара дехаш ва со, аьннад Анас ибн Малика, дунен чу йолаш йола ха яхха елахь са, аьнна. Из а ха Дала цунна яххаяь, иззал дукха ха яьккхай цо дунен чу. Иштта дуӀаш даьд Элчано, عليه الصلاة والسلام, Анас ибн Малика. Цхьаькха цхьа сахьаби ва, Абу Муса аль-АшӀари яхаш хиннав-кх, цхьа Дала дика даь саг, асхьабех саг хиннав из. Из Абу Муса АшӀари, Йемен мехкара хиннав из. АшӀарийин яхаш цхьа тайпа хиннад, цу ашӀарийин яхача тайпанах хиннав из. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хоастадаь долаш дола тайпа хиннад из, Элчано аьннад цу тайпан хьакъехьа: إن الأشعريين, из ашӀарийинаш, إذا أرملوا في الغزو, гӀазота бахачул тӀехьагӀа, моарой баа бенна цар истий бисачул тӀехьагӀа, أو قل طعام عيالهم بالمدينة, шоай бахаш болча шахьар чухь, шоай дезала яа хӀама царна кӀезига ечул тӀехьагӀа, кӀезига хинначул тӀехьагӀа, яа хӀама ца тоъаш яхар да-кх дезалашта. جمعوا ما كان عندهم, шоай тайпан деррига гулдора цар, йоах, яа хӀама, шоай мел йолча яа хӀама. ثم, цул тӀехьагӀа, اقتسموه, из екъар цар, йоах, بينهم, шоашта юкъе, из яа хӀама екъар цар, йоах, гулъе. في إناء واحد بالسوية, цхьан пхьегӀа чу гулйора цар из, йоах, массанена дӀаекъа-екъа цхьатарра хургйолаш, эггара хьалха хьагулъе еррига. Цхьаннега дукхагӀа, цхьаннега кӀезигагӀа ма хулий. Цул тӀехьагӀа дӀа-хьа екъар цар, йоах, цхьатарра хургйолаш. فهم مني وأنا منهم, со царех ва шоана, уж сох ба шоана, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хестадаь долаш вола тайпанах ва Абул Муса аль-АшӀари яхар. Иштта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу Абул Муса аль-АшӀарина дуӀа даьд: اللهم, хӀай Везан Даьла, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, اغفر لعبد الله بن قيس. ӀабдуллахӀ ибн Къайс яхаш цӀи хиннай цун. اغفر, гешт де Ӏа, Везан Даьла, لعبد الله بن القيس ذنبه, цо даь долаш дола къиношта гешт де Ӏа цунна, Везан Даьла, аьнна, Элчано дуӀа даьд цунна. وأدخله يوم القيامة, кхоана доагӀача къематдийнахьа дӀачувига Ӏа из, Везан Даьла, аьнна, дуӀа даьд Элчано цунна, مدخلا كريما, сий долаш йолча моттиге, ялсмале я-кх из. Иштта Элчано дуӀа даьчарех ва Абул Муса аль-АшӀари. Иштта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, хеставаьв Абу Муса АшӀари, إن عبد الله بن قيس яхар из, Абу Муса АшӀари ва-кх из, أعطي مزمارا من مزامير آل داود, Дауд пайхамара, آل داود яхаш хиннаб-кх уж, Дауд пайхамара, ӀобоагӀаш болча нахах денна долаш дола оазаш еннай Абу Муса АшӀарина, аьнна, иззал хоза Къуръан дешаш хиннад, оаз хоза йолаш хиннав Абу Муса аль-АшӀари. Абу ХӀурайрат яхаш хиннав сахьаби, Элчанца, عليه الصلاة والسلام, кхо шу е биъ бутт мара баьккха бац цо хӀаьта а, Элчанах, عليه الصلاة والسلام, эггара дукхагӀа хьадисаш дийца саг ва из из Аба ХӀурайрат яхар. Цу Абу ХӀурайрата цун нанна, из Ӏоваь волча цун нанна дуӀа даьд Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из Абу ХӀурайрат цун цӀи Ӏабдуррахьман ибн Сахр ад-Дуси яхаш хиннав из, 59-м году веннав из. Из воккха сахьаби волаш саг ва, иштта ворхӀлагӀча шера мара иман дилла дац цо. Иштта Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, цхьана из волча хана Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуӀаш даьд цунна. Цун дуӀа дара бахьан мишта да аьлча, из Абу ХӀурайрат, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа аьлар цо, йоах: «يا رسول الله», аьлар цо, йоах, цу Абу ХӀурайрата аьннад цхьан, Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام: «يا رسول الله، ادع الله», лакха волча Даьлага дуӀа де сона, «أن يحببني», цо, со дукха везалуш волаш, «أنا», сои, «وأمي», са нанеи, сои са нанеи дукха безалуш болаш, «إلى عباده المؤمنين», бусалба наха тхо дукха дезаргдолаш, дуӀа де тхона Даьлагара, аьлар цо. ويحببهم إلينا, тхона бусалба нах дукха беза болаш дуӀа де тхона, Везан Даьла, аьлар цо. ХӀана? Наха саг дукха везанчул тӀехьагӀа, цу сага уж нах дукха безабенначул тӀехьагӀа, царна юкъе зулам хургдац, царна юкъе васаш хургьяц. Из вӀаший шоайла къинтӀера болаш хургба. Из бахьанца дийхад Абу ХӀурайрата Даьла Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуӀа де тхона, сои са нанеи наха дукха дезал долаш, уж нах тхона дукха безал болаш, аьнна. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم, хӀай Везан Даьла, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, حبب عبيدك هذا, е хьа кхелла болаш бола хьа лаьш безабе Ӏа, Абу ХӀурайра цун нана ба-кх из, إلى عبادك المؤمنين, бусалба болаш бола хьай лаьшта безабе Ӏа ераш. وحبب إليهم المؤمنين, уж бусалба нах агӀана а безийта Ӏа, аьнна дуӀа даьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу шиннена. ТӀаккха йоах цо: فما خلق مؤمن, Дала бусалба саг кхелла ма вац, يسمع بي ولا يراني. Абу ХӀурайрата йоах, со кхелла волаш вола, Дала кхелла волаш вола бусалба саг кхелла ма вац, йоах, со хоза-хозаш, со бӀаргавайна воацаш, إلا أحبني, со дукха везалуш мара. ХӀана? Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долаш дола дуӀа Дала къоабалдаь да ийца, из дуӀа кхоачаш хиннад из. Иштта цхьа сахьаби хиннав, ТӀалхьат ибн аль-Бараъ яхаш, Дала дика даь саг хиннав. Из ТӀалхьат ибн Бараъ, из Мадинате вахача хана, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинате вахача хана, из ТӀалхьат ибн аль-Бараъ яхар духьалкхийттар цунна, йоах, бӀаргавайра цунна из, йоах. Даиманца Даьла Элчанца юхера дӀавоалаш вацар из, йоах. ЗӀамига хиннав, зӀамига кӀаьнк хиннав цу заман чухь. Иштта Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, когашта чухьерчаш, барташ доахар цо, йоах, Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам. فقال, аьлар цо, йоах, цу кӀаьнко: يا رسول الله, аьлар цо, хӀай Даьла Элча, مرني بما شئت. Хьайна ловча долаш дола дош да сона, приказ да сона яхар да-кх, хьайна ловчунца амар де сона, ва Даьла Элча, аьннад цо. لا أعصي لك أمرا, хьона хьа амар мутӀахьа хургва со, хьона Ӏаьса хургвац со, ва Даьла Элча. فضحك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, велавелар, йоах цо, из ма аьллинге. وقال, аьлар цо цу кӀаьнко, йоах: اذهب فاقتل أباك, ваха, вахе, хьай даьна тохалда тӀа, аьлар цо, йоах. ХӀана дергдолаш хьай вале. فخرج موليا ليفعل, сиха букъ берзабаь вахар из, йоах, из Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна долаш дола хӀама де аьнна. فقال له النبي, Даьла Элчано аьлар цунга, йоах, юха соцаве: إني لم أبعث بقطيعة الرحم, со гаргалонаш къестадеш вайта вац со, гаргалонаш хотташ вайтав со, аьнна, юха соцавар цо из, йоах. Иштта ТӀалхьат яхар, из ТӀалхьат ибн Бараъ яхар цамогаш хилар, цхьан дийнахьа цамогаш ма хиллингехьа, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, зерат де вахар цун Даьла Элча, цамогаш волча хана. Зерат де хьаара ма ваьллингехьа, Даьла Элча цигара хьаара ма ваьллингехьа, цу цӀагӀарча нахага аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: إني أرى طلحة قد حدث فيه الموت, валар кхаьчача санна хет сона цу ТӀалхьатага. Кастлуш дукха гӀоргвац из, Даьла кхеле дӀаверза мегаш ва из. فإذا مات, нагахьа санна из лай, аьлар, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, فآذنوني, сога хьакхайкалаш, حتى أصلي عليه, цунна аз дакъа ламаз далда. فعجلوا. فإنه لا ينبغي, тоам ма бац, сихо елаш цунгахьа, аьлар, йоах, дакъа кийчам баргахьа, из дӀаволларгахьа, сихо елаш, аьлар, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, فإنه لا ينبغي لجنيفة المسلم أن تحبس بين ظهراني أهله, уллаве бокъо яц из, тоам бац из, уллаве дӀаволла веза из сиха, аьлар, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀана аьлча цамогаш ва, дика ха яьнна хиннай из, цамогаш ва. Иштта бийсан веннав из ТӀалхьат ибн аль-Бараъ яхар, бийсан веннав, бийсан из ше леча хана тӀехьара дешаш аьннад цо: ادفنوني, дӀаволлалаш со, аьннад цо, сиха. وألحقوني بربي, сай Даьла кхеле со дӀавийрзача тӀехьа сиха дӀаволлалаш со. ولا تدعوا رسول الله, Даьла Элчанга дӀа ма алалаш, аьлар цо, йоах, хӀана аьлча бийса я вайна. فإني أخاف عليه اليهود, жугтех кхер со, наькъа из со веннав аьнна хьакхайка хьавоагӀаш хилча, наькъа цунца хӀама хилар кхер со, أن يصاب في سببي, со бахьан долаш. فأخبر رسول الله حين أصبح, Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаша дӀааьлар, йоах, Ӏуйре хинначул тӀехьагӀа, шоаш дӀа а ваьлла, йисте баьнначул тӀехьагӀа, Ӏуйре хинначул тӀехьагӀа Элчанга дӀааьлар цар, йоах, иштта. فجاء حتى وقف على قبره, цун каша тӀа а этта, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, وصف الناس معه, шийца цхьана бусалба наьха мух дӀаоттабаь, дакъа ламаз де вагӀав цига Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ثم, цул тӀехьагӀа, رفع يديه, ший ши кулг хьалъайдаь дуӀа дир цунна, йоах, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Венначул тӀехьагӀа деш дуӀа да ер ТӀалхьат ибн аль-Бараъ яхачун. اللهم, хӀай Везан Даьла, аьлар цунга, йоах, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. الق طلحة, ТӀалхьата духьал гӀолахь, аьлар цо, йоах, Даьлага. وأنت تضحك إليه, вела-велаш духьал гӀолахь цунна, Везан Даьла. Раьза волаш яхар да из. Цу ТӀалхьата раьза волаш духьал гӀолахь цунна, Везан Даьла, аьлар цо. وهو يضحك إليك, хьога вела-велаш хьайна духьал воала велахь из, Везан Даьла. То есть, вела-велаш Далла духьал гӀоргвац, Дала бусалба сага ялсмаленца кхаь баьккхачул тӀехьагӀа мара. Раьза вилла Ӏа из, Везан Даьла, яхар да из. Иштта дуӀа даьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ТӀалхьат ибн аль-Бараъ яхачунна дуӀа даьд. СаӀд ибн Аби Ваккъас яхаш хиннав цхьа Дала дика даь асхьабех саг, дуӀайна Дала жоп луш саг хиннав из. ХӀана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу СаӀд ибн Аби Ваккъаса дуӀа даьд Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо даь долаш дола дуӀашта юкъе да: «اللهم», хӀай Везан Даьла, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «استجب لسعد إذا دعاك», хьайна нагахьа санна СаӀд хьога кхайке, Везан Даьла, цун дуӀайна жоп лелахь СаӀда, аьнна, иштта цо ши кулг хьалаайдарца дуӀайна Дала жоп луш саг хиннав СаӀд ибн Аби Ваккъас. Цу дуӀайна цун жоп луш хилара белгалонаш гучаяьннай асхьабий заман чухь, Даьла Элча дӀакхалха хилча асхьабий заман чухь. Куфатера ахӀлоша Ӏумар ибн ХаттӀабага кодваьв СаӀд ибн Аби Ваккъас. Иштта цу Куфе оттаваь хиннав из Ӏумар ибн ХаттӀаба, цу кодам вингехь дӀаваьккхав из Элчано, Ӏумар ибн ХаттӀаба цигара балхара дӀаваьккхав ший кодам вингехь. Ӏаммар ибн Ясир оттаваьв царна тӀаккха. «فشكوا حتى ذكروا أنه لا يحسن يصلي», ламаз деча хана ламаз дӀаьха ду цо, боккъал дӀаваккха тхона из, аьнна, иштта юха цхьаькхаза латкъаб уж Ӏаммар ибн Ясир. «فأرسل إليه», саг вахийтав Ӏумар ибн ХаттӀаба, бакъдий из, аьнна. «فقال: يا أبا إسحاق», аьлар цо йоах. «إن هؤلاء», уж нах, «يزعمون», цар дов ду, утверждать ду цар, «أنك لا تحسن تصلي». Хьо ламаз деча хана хьо ламаз дӀаьха ду Ӏа яхаш, ламаз дика дац Ӏа яхаш, хьо кодвеш ма бий уж, аьнна. قال أبو إسحاق, аьлар йоах: «أما أنا», со, «والله», Даьлах дув буъ аз, аьлар цо йоах, «فإني كنت أصلي بهم صلاة رسول الله», Даьла Элчано даь долаш дола ламаз ма да аз царца даьр. «أصلي صلاة العشاء», пхьера ламаз аз деча хана, «فأركد في الأوليين», хьалхарча шин ракаӀатагахь кӀезига гаьна доаккх аз, аьлар цо йоах, Элчано санна, Ӏалайхи ссалату вассалам, «وأخف في الأخريين». ТӀехьа дисача шин ракаӀата, кхоалагӀа диъ ракаӀата яхар да-кх из, аз дай ду, аьлар аз йоах. «قال: ذاك الظن بك يا أبا إسحاق», из мотташ дар тхо, аьлар цо. «فأرسل معه رجلا أو رجالا إلى الكوفة», Куфате саг вахийтар цо йоах иштта. «فسأل عنه أهل الكوفة», ахӀлул Куфате хаьттар цунга йоах. «ولم يدع مسجدا إلا سأل عنه», цох хаьттача чакхбаьлар уж йоах цу СаӀд ибн Аби Ваккъаса. «قال: أما إذا نشدتنا», аьлар цо йоах, тхога хетташ ма вий хьо, из малув, аьнна. «فإن سعد», яхар, то есть дӀа ма ваьккхавий оаш, СаӀд ваьккхав, сенна ваьккхав оаш аьнначул тӀехьагӀа. «فإن سعدا», аьлар йоах, Бани Ӏаббас яхаш цхьа маьждиг хиннад, цу маьждиге чубаьнначул тӀехьагӀа, иштта фу хет шоана СаӀда аьнначул тӀехьагӀа, цхьа къонах хьалагӀатта, Усамат ибн Къатадат яхаш хинна саг хиннав из. Цо аьннад, Аба СаӀдат яхаш куньят йолаш. Цо аьннад, тхога хьаала ма яхий Ӏа, йоах. «فإن سعدا», аьннад цо, кхо хӀама аьннад цо цох. «كان لا يسير بالسرية». Къайла хӀама къайладоаккхаш вацар из, аьлар цо йоах. «ولا يقسم بالسوية». ХӀама нийсхонца декъаш вацар из, аьлар цо йоах. «ولا يعدل في القضية», кхел еча хана нийсхо еш вацар из, аьнна, иштта СаӀдага доацар дийцар цу саго йоах. «قال», тӀаккха СаӀда аьлар йоах, цига хьагӀатта-гӀатта: «أما والله لأدعون بثلاث», хӀанз аз дергда кхо дуӀа, аьлар цо йоах. «اللهم», хӀай Везан Даьла, аьлар йоах СаӀда, «إن كان عبدك هذا كاذبا», ер хьа къамаьл дувцаш вола хьа лай, ер нагахьа санна оапаш бувцаш вале, «قام رياء وسمعة», шийна цхьа моттиг лехаш из гӀатта вале, моттийта наха из хьагӀатта цо даь долаш дола къамаьл дале нагахьа санна, «فأطل عمره», цун ха яххийлахь, Везан Даьла, аьлар цо йоах, дунен чу йолаш. «وأطل فقره», из ха яххийрца къел а яхха хилийталахь цун, аьлар йоах, къе саг велахь. «وعرضه بالفتن», фитнаташ гучадахалахь цунга, аьнна. «وكان بعد», цхьа ха-зама баьнначул тӀехьагӀа, «إذا سئل», хаьттача, «يقول», оалар цо йоах: «شيخ كبير مفتون», иштта СаӀда дуӀа даь волаш вола шайх ва из, Дала фитнаташта юкъе тоӀаваь ва из, аьнна. «أصابتني», цо оалар йоах, «أصابتني», сога кхаьчар «دعوة سعد», СаӀд ибн Аби Ваккъаса даь долаш дола дуӀа да сох дахар, оалар цо йоах. «فقال عبد الملك», йоах, «فأنا رأيته بعد», цул тӀехьагӀа бӀаргавайра сона из йоах, «قد سقط حاجباه», бӀарга ши оагӀув чукхийттар цун йоах, «على عينيه», шин бӀарга кӀал, «من الكبر», сов воккха волаш. Иштта СаӀд ибн Аби Ваккъаса даь долаш дола дуӀа дахад цо. Иштта Ӏамир ибн СаӀд ибн Аби Ваккъас воӀ ва-кх, цо йоах: «بينما سعد», СаӀд, «يمشي إذا مر برجل», СаӀд цхьан дийнахьа дехьа волаш цхьа къонах латтар йоах къамаьл деш. «وهو يشتم عليا وطلحة والزبير», Турпал Ӏаьлий, ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахьи, Зубайр ибн Ӏаввами ялсмала гӀоргба аьнна кхаъ баьккха, цхьан мажлисе кхаъ баьккха, 10 сага кхоъ ва-кх уж, уж кхоъ мо вувцаш латтар йоах цхьа къонах. «فقال له سعد», аьлар цунга йоах тӀаккха: «إنك تشتم قوما قد سبق لهم من الله ما سبق». Ӏа бувцаш болаш бола нах Дала дика даь нах ба, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хестабаь нах ба, Элчано ялсмала гӀоргда шоана кхаъ баьккха нах ба Ӏа бувцараш. فوالله, Даьлах дув буъ аз, аьлар цо, لتكفن عن شتمهم. ХӀанз Ӏа Ӏайха царна еш йола Ӏехтар юха ца соцайой, أو لأدعون الله عز وجل عليك, аз дуӀа дергма да хьона, аьлар цо, хьо соц ца соцайой. فقال, цу къонахчо аьлар йоах тӀаккха юха СаӀдага: تخوفني كأنك نبي. Хьай пайхамар волаш санна со кхераве ма гӀертий хьо-м, аьлар цо цунга йоах. ТӀаккха СаӀда аьлар йоах тӀаккха дуӀа деш: اللهم, хӀай везан Даьла, إن هذا, ер къонах, يشتم أقواما سبق لهم منك ما سبق. Ӏа кхелла болаш бола хьа дика лаьш, Элчано, عليه الصلاة والسلام, могабаь болаш бола хьа дика лаьш бувцаш латт хьона ер, во бувцаш. فاجعله اليوم نكالا. Тахан харцлучарех велахь ер. فجاءت بختية ер, فأفرج الناس لها فتخبطته, йоах, цхьа зе хинна, гучаваьлар из, йоах, наха. فرأيت الناس, нах байра сона, йоах, يتبعون سعدا ويقولون, оалаш. Иштта СаӀда тӀехьа ухараш нах, из дуӀа даь дӀа ма вахавий СаӀд ибн Аби Ваккъас. Цунна тӀехьа бахар, йоах, нах оалаш: استجاب الله لك يا أبا إسحاق. Хьа дуӀайна Дала жоп делар хьона, я Аба Исхьакъ, оалар цар цунга, йоах, дуӀайна жоп делар хьона. Иштта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, СаӀд ибн Аби Ваккъаса даь долаш дола дуӀа гучадаьннад наха. Из дуӀа СаӀд ибн Аби Ваккъас ши кулг хьалъайдаь дуӀа даьчул тӀехьагӀа дуӀа къоабал хулаш вар, хӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуӀа даь хиннад цунна: اللهم, хӀай везан Даьла, استجب لسعد, СаӀд ибн Аби Ваккъаса хьайга дехе, хьайга кхайке, везан Даьла, цун дуӀайна жоп далахь, إذا دعاك. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ва-кх массанена вайна хеза-хеза ховш да ер, салцан, Хьакима дийца хьадисах доагӀа из. كان رسول الله, Даьла Элча вар, йоах, عليه الصلاة والسلام, في بيت ميمونة, яха цӀагӀа чу фусам-нана я-кх цун. فوضعت له وضوءا, ламаз эца аьнна моттиг кийчъяьяр цо цунна. فقالت له ميمونة, аьлар йоах: وضع لك عبد الله بن عباس وضوءا, иштта Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ва хьона, иштта ламаз эца хий хӀама кийчдаьр, аьлар цо цунга йоах. فقال, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: اللهم, хӀай везан Даьла, فقهه في الدين, дингахьа, динах кхетавелахь Ӏа из, وعلمه التأويل, таъвил Ӏомаделахь цунна, везан Даьла, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуӀа даьдар цунна йоах. Иштта Ӏабдуллахь Зилбижадайн яхаш цхьа сахьаби вувц. Элчано, عليه الصلاة والسلام, дуӀа даьд цунна, хоза дуӀа даьд цунна Элчано, عليه الصلاة والسلام. كان رجل, цхьа къонах хиннав йоах, من مزينة, Музайната тайпа, ممن كان في نواحي المدينة, Мадинате дӀа аренашка бахаш хиннаб уж, في حجر العم له، فكان ينفق عليه ويكفه, ший даь-веший покровительство кӀал ваьхав из, то есть да-нана доацаш, иштта даь-вешийс даар лоаттадеш, малар лоаттадеш ваьхав из. فأراد الإسلام, бусалба верза лайра цунна йоах. Бусалба верза лайра цунна йоах. فقال له عمه, даь-вешийс аьлар цунга йоах: لئن أسلمت, нагахьа санна хьо бусалба верзе, аьлар цо цунга йоах, вай дай дин дита-дита, хьо Даьла Элчан тӀехьа воде, لأنتزعن منك كل شيء, аз хьона мел йолча, енна йолча хӀама аз хьайоаккхаргья хьогара, аьлар цо цунга йоах. صنعت إليك. فأبى إلا أن يسلم, аьлар цо йоах, со бусалба ца везача Ӏергволаш вац, Даьла Элчанна, عليه الصلاة والسلام, дӀа ца хоттавелча, со Ӏергволаш вац, аьлар цо йоах. فانتزع منه كل شيء صنعه به. Ший цунна мел ийца йолча хӀама, барзкъа дар, кхыдар дар, кхыдар дар, деррига хьадаьккхар цо цунгара йоах. حتى إزار ورداء, тӀадувхаш дола, лакхе кӀала дувхаш дола ши барзкъа меттала хьадоаккхаш, хьадаьккхар цо цунгара йоах. فانطلق إلى أمه, ший нана йолча вахар из йоах, مجردا, верзана волаш. فقامت إلى بجاد لها من شعر, дӀа мосах, тханах яь йолча хӀама хьаийцар цун нано йоах, кхы хинна яц царга. Из тханах яь йолча хӀама хьаийца, ши дакъа даьккха цу тханах яь йолча хӀамах. Ши дакъа даьккха, из ши дакъа хьатӀахьоарчадаьр цо цунна йоах. ЦаӀ лакхе, цаӀ кӀале. ثم, цул тӀехьагӀа, أتى النبي, Даьла Элча волча вахар из йоах, صلى الله عليه وسلم. فصلى معه الصبح, Даьла Элчанца бусалба вийрза Ӏуйра ламаз дир цо йоах. Из цхьа тамашийна хӀамаш да йоахаш. قال: وكان رسول الله, Даьла Элча вар йоах, عليه الصلاة والسلام, إذا صلى الصبح, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, دائما, цхьа Ӏадат хиннад Элчан, عليه الصلاة والسلام, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа, تفقد الناس ونظر في وجوههم, юхавийрзе, масса болча нахага бӀарахьежар йоах Элча, عليه الصلاة والسلام. فرآه, из саг бӀаргавайра цунна йоах. فقال, Элчано аьлар цунга йоах: من أنت, малав хьо, аьнна. قال, аьлар цо йоах: أنا عبد العزى яхаш цӀи йолаш саг ва со. ЖӀаргий цӀи я-кх из, жӀаргий лай яхар да из. Элчано, عليه الصلاة والسلام, وكان اسمه, иштта цӀи хиннай цун. Элчано аьлар цунга йоах, قال, فقال رسول الله, Даьла Элчано аьлар цунга йоах, عليه الصلاة والسلام: بل أنت عبد الله. Хьо Ӏабдуллахь яхаш цӀи хургва, Тахан дийнахьа денз ذو البجادين аргда вай хьога. Биджад яхар цун хьатӀакъайла йолча хӀамаш я, цу шерстяной яь йолаш, мосагӀа яь йолаш. Из бахьанца Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу шин хӀаман да аьнна цӀи яьккхай, цу Ӏабдуллахь Зул-Биджадайн аргда вай хьога тахан дийнахьа денз. الزمنا وكن معنا, тхоца цхьана хилалахь, тхогара дӀа а ма къасталахь, аьлар цунга йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. فكان يكون مع رسول الله, Даьла Элчанца цхьана вар из йоах даиманца. وفي حجره, из Даьла Элча гуллуча метте цига чу хулар из йоах. فكان, из вар, из Зул-Биджадайн вар, из Ӏабдуллахь Зул-Биджадайн вар, إذا قام يصلي, ламаз де дӀаэттачул тӀехьагӀа, من الليل, бийсан, جهر بالدعاء, дуӀа чӀоагӀа дора цо йоах, والاستغفار, астагӀфируллахӀ алар чӀоагӀа дар цун йоах, والتمجيد, Даьлага кхайкар, Даьлага хьаставалар, лакха оазаца цхьана долаш вар из йоах. فقال عمر, аьлар йоах тӀаккха Ибн ХаттӀаба: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо йоах, أمراء هو, доккхал деш ва хьогӀ из, то есть моттийта хӀама леладеш вий хьогӀ из, аьнна, соцавий аз яхар да из. قال, Элчано аьлар цунга йоах: دعه, виталахь из, аьнна, فإنه أحد الأواهين, лакха волча Даьлага кхайкачарех цаӀ ва хьона из, аьнна, виталахь из, аьлар цунга йоах Элчано, моттийта хӀама леладеш вац хьона из. فلما كان في غزوة تبوك, Табук гӀазоте арабаьннача хана, خرج مع رسول الله, Даьла Элчанца цхьана Табук гӀазоте вахар из, из Ӏабдуллахь Зул-Биджадайн. فمات, цига вала валар из. قال, цул тӀехьагӀа, فقال ابن مسعود, Ибн МасӀуда йоах: إذا أنا بنار ليلا, цхьан бийсанца, но, гӀазоту Табук гӀазот долча хана дукха ха яьккхай цар цига баха. Цига лагере, палаткашкара со араваьнначул тӀехьагӀа йоах бийсан Ибн МасӀуда. Цхьа цӀи яйра сона йоах, في ناحية العسكر, из палаткаш дола оагӀорахьа. فقلت: ما هذا, фуд хьогӀ ер, аьнна, цецваьлар со йоах. فانطلقت فإذا رسول الله, вахар со цига йоах, цӀи йолча. فإذا رسول الله, Даьла Элча вар цига йоах, وأبو بكر الصديق вар йоах, وعمر بن الخطاب вар йоах, кхоъ. Даьла Элчеи Абу Бакри Ӏумар ибн ХаттӀаби кхоъ вар йоах. ما معهم رابع, виълагӀа цхьаккха саг вацар царца йоах. Уж кхоъ мара. فإذا ذو البجادين قد مات. Из Зул-Биджадайн, Ӏабдуллахь Зул-Биджадайн яхар, венна уллар йоах, венна. Из же кхоъ вар йоах, из дӀаволлаш вохалуш. ورسول الله في القبر, Даьла Элча каш чу Ӏочувенна, из каш нийсдеш воаллар йоах Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. وهو يقول: دليا إلي أخاكما, шоай воша хьакховдавел сога хӀанз, аьлар цо йоах цу шиннега, Абу Бакрага, Ӏумарага. قال: فأضجعه رسول الله, Даьла Элчано дӀачувеллар из йоах каш, из Ӏабдуллахь Зул-Биджадайн. ثم قال, тӀаккха Элчано дуӀа дир цунна йоах дӀачувеллача хана: اللهم, хӀай Веза Даьла, аьлар йоах Даьла Элчано, إني أمسيت عنه راضيا فارض عنه, сайренга вахав хьона со, укхунна раьза волаш, Веза Даьла, раьза хилалахь укхунна, аьнна, цӀа дуӀа дир цунна йоах. ШозлагӀа: اللهم إني أمسيت عنه راضيا فارض عنه, Веза Даьла, со сайренга вахав хьона, укхунна раьза волаш, раьза хилалахь, аьлар цо йоах шоллагӀа. КхозлагӀа: اللهم, хӀай Веза Даьла, إني أمسيت عنه راضيا فارض عنه. КхозлагӀа дуӀа дир цунна йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Веза Даьла, со сайренга вахав хьона, укхунна раьза волаш, раьза хилалахь укхунна. قال, Ибн МасӀуда йоах тӀаккха: فيا ليتني كنت مكانه في حفرته. Цу метте дагадехар сона йоах. Цу Ӏовилла волаш вола, Даьла Элчано дӀачувилла волаш вола Зул-Биджадайна, цу Ӏабдуллахь Зул-Биджадайна, цун когаметта валар со цу бийсан, аьнна, Даьлага дог дехар аз йоах. ХӀана? Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна даь долаш дола дуӀаш бахьанца. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дуӀаш даьд ший асхьабашта. Вайга а тахан хьахьокхаш бола боккха хьокхам ба из, бусалба нах шоайла вӀаший дуӀаш де дезаш хилар. Цхьа саг талха бӀаргавайча, цхьа саг харцваьнна бӀаргавайча, Дала хӀалакволва из ца яхаш, Дала, цига яр цун моттиг-м кхы фуннагӀа дар хургвацар цо-м ца яхаш, Дала нийслолва из яха деза, Дала тоаволва из яха деза, Ӏуйкъе гӀатта ши ракаӀат суннат ламаз де, Даьлагара веха веза бусалба воша ший. ХӀана аьлча, АллахӀ дуӀайна жоп луш ва, дуӀаш бусалба наьха къоабалдеш ва, Дала бусалба наха дуӀаш де а, Дала вай мехка дуӀаш де а, Дала вай цӀагӀарчарна, тайпанчарна, мехкарча наха, бусалба наха массанена дуӀаш де а, Дала аьттув боаккхалба вай, Дала дуӀашта жоп лулда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.